Ni rero indi nzu, akayira kaza kuri iyi nzu ngaka. Aka ni akayira kari munsi y'iyi nzu. Inzu nyirizina rero ni aha ngaha itangirira kugira iki giti kinini. Iki giti kinini turi muri Nyarufunzo. Iki giti kinini urugabano ni iyi miyenzi. Izo nzu zirimo mwazibonye. Aha naho hari ku isoko, uwahakunda uwahashaka. Mwabonye yuko, reka dutambagire uko bisanzwe turebe urugabano rwaho. Urugabano rero turi inyuma. Mwabonye ko urugabano ruhereye hano. Ubwo ni hano inyuma. Munsi murabona ko hari akayira. Turi muri Nyarufunzo. Twinjiremo imbere tuharebe, tuhasure, tumenye ibyaho. Mwabibonye ko urwo rugabano urakomeza ukazamuka ukagera ruguru. Iyi nzu irimo ngiyo, n'indi ngiyo. Hariya rero kuri iyo miyenzi niho bigarukira. Tutambagire tugende turebe, tunyure hano ibumoso turebe. Urabona ko uyu nguyu yayicukuye ayita tuwarete. Twabonye urugabano ni uru rugo rw'imiyenzi. Ukaza muri iki gikari, ntabwo turenga kuri iyi miyenzi. Tukaza inyuma y'inzu nayo twahabonye. Hanze inyuma ngiyi. Turaza tukaza ntabwo turenga ahandi inyuma. Aho ntabwo turenga hano. Tuza gutya. Ubwo rero nk'uko bisanzwe imbere yacu ni ya yindi. Uwahakunda uwahashima, imbere yacu ihoraho. Murakoze, murakagira Imana.